Então aí, sa tead selle õhtu nagu Raja rekord. Oit vaata, sul tuleb üks väike hüpe. Ole mängus sees, avasta Betsafe. Tere taas! On esmaspäev, kell on saanud 4 ja Betsafe jalgpallistuudios on aeg rääkida jalgpalli jutte. Täna meil stuudios 5 inimest. Toomas Vara, tere! Tere! Palju õnne tagant jälle! Aitäh! Tarmo Kink! Tervist! Palju õnne, Tarmo! Palju õnne! Aitäh! Võidu puhul! Aitäh. Tiitel läheneb! Ja siis on kaks meest, kellele õnne soovida ei saa. Kaido Koppel, tervist! Tervist! Ja Gert Kamps, kahjuks sulle õnne soovida ka ei saa. Aga hakkame siis vaikselt minema! Ja hakkame vaikselt minema. Vaatasin seda sissejuhatavat klippi ja avastasin, et me ei olegi ära rääkinud seda, et selles klippis ei ole mitte ainult superstaarist Nublu ja Ott Tänak, vaid et ka Kalev osales selle klippi tegemisel, sest vaata, kui te jälgite seda klippi tähelepanekul, siis see, et kui see nahk tugitool nagu liigub, siis seda nöör isikutas Kalev seal klippis. See on selline hästi hoitud saladus siin Betsafe kontoris, aga nüüd ma lobisesin ta välja. Et said vahepeal 55 ja siis arvad, et võid lobisema hakata või? Ja ei, aitäh kõigile, kes õnne soovisid. Ma sain väga põnevaid õnne soove ka. No räägi ma nii. Taiplikumad mainisid Newcastle ära ütled. Mulle meeldis see Siim Juksi see õnne soov, see oli päris originaalne. Siim Juks oli jah sellist kodukootud Photoshopi teinud, nagu ta seda harrastab. Aga ei, noh, ikkagi taiplikumad soovisid nagu õnne ütlesid, et ikka Newcastle püsima jääks. Ja nad ei ole märganud, et Newcastle on väljalangemissoonist välja rabelenud. Tõusid koha võrra liitsist ette. Nädalvahetusel kõik kontrollial. Hommiku kell 10 ta võttis veel kõnesid vastu viisakalt tänas, kui tal sünnipäeva soovid edasi andsid, kui ma kell 15 kord elissin. Siis mul olid tööriistad käes saa. Siis enam telefoni ei vasta. Mul olid ohtlikud tööriistad. Talgusupp vajas keetmist, ütleme nii. Ja ei. Ei. Tegime korraliku töise sünnipäeva, nii et ei lasknud ennast segada siin nendest telefonikõnedest asjadest. Nii oli, kahtlemata. Tarmo, sa elissid ikka Toomasele või? Võt, mina võtan patu omaks ja elistanud. Ei, mis siis selle eest kingimeistru on? Ma nagu ootangi. Tegelikult ongi see koht, kus me saame selle ringi ära teha, et igaüks nüüd räägib mulle, mis ta mulle kingib sünnipäevaks. No, sooja käe pigistus on alati tere tunnud. No. Mina oleks ääre pealt sulle need klaavali putsad kinginud, aga kahjuks selle võitis keegi teine. Loosi õnne ei naeratanud ja tänases saates me ütleme selle välja ka, kes siis võidab Ragnar Klaavani putsad ja kes saavad siis 50 eurosed spordiboonused. Neid on 3 inimest, need nimed on mul siin ees, aga natukene hiljem loen need ette. Ja noh, loomulikult siis õigesti tegid need, kes Klaavani podcasti all ütlesid küsimusele lihtsalt, kes võidab Paide või Nõmme Kalju, siis väga vähe oli neid, kes ütlesid. Kes eksisid. Ei, väga paljud eksisid. Et kõik tahtsid kuidagi ikkagi nagu Paide poolt olla, aga läks nii, Nõmme Kalju võitis. Jah, kas hakkame sellest pihta, et ma ei tea, kas küsime kohe selle kõige suurema küsimus ära, et see ongi nüüd nii, et loetud mängud on hooaja lõpuni ja ikkagi tulebki Paide selges Kaljule vastu ja Kalju tõestab, et ma olen algusest peale olnud nagu valel teel, kui ma ütlesin, et Kalju ei ole top 4 meeskond. No vist ei ole nii, et mul tundub, et see punkti vahe on ikka jätkuvalt nii suur, et see midagi sellist ei juhtu, aga väga lihtne. Viimase kuue ja nelja splitti järel ainult rasked mängud. Me oleme näinud, Paidel väga raskelt tuleb. Kõigil tulevad ju rasked mängud, ega siin lihtsalt ei ole midagi. Aga ma arvan, et selle kolmanda koha me ikkagi hoiame ära. No see tuleb ära hoida, seda ütles ka Saho Vaiko. See nüüd on praegu miinimum eesmärk. Ma ei kujuta ette, kui sealt ka nüüd ära kukutakse veel. No ei saa kukkuda. Ei saa. Saho Vaiko ütles pärast mängu, et ootan oma ründajatelt rohkem. Samas kui tal oli Nõmme Kalju, kes viimasel ajal just liiga palju väravaid pole löönud, lööb teile 3. Et äkki ootaks kaitset veel ka rohkem.
noh, eks kaitsmine on ju terve meeskonna tegevus, et samamoodi mingis mõttes ka ju väravate löömine, et sa pead ikkagi meeskonnana tegutsema nii kaitses kui rünnakul, et täpsemalt, mis ta selle ajal mõtles, ma arvan, peaks tema käest küsima, aga kui sellest mängust rääkides, siis ma arvan, et tegelikult 2-1 seisul selle teine poole, me ei saanud seda mängu nagu enda kontrolli alla, et see läks selliseks liiga nagu lahtiseks nii ühele kui teisele poole, et seal tegelikult oli vaja momenti saada liini taha ja lüüa 3-1 ja see mäng oleks niipidi kukkunud, aga läks vastupidi. Ja ma arvan, et ma saan aru, mida Kert räägib. Seal tõepoolest oli võimalus see mäng, noh, nii-öelda nagu kas nüüd ära tappa 3-1 ei ole veel, eks ju tapetud mäng, aga et võib-olla oleks pidanud seal paar korda nagu ära lööma, aga ikkagi. Ei, palju... no, seal on varianti mitu ju, noh, et... Palju oli enne seda 2 mängu nulli peal jäänud? Ja siis oli vist löönud peast enam ei mäleta 2 korda kindlasti nulli peale. Kaido, kui sa statistikat tead, enne kui sa sealt Tartust said sellise sooja käepigistuse ja noh, oled seda kuldse käepigistuse, Tammeka viimased punktid, siis sa olid veel peatreener, meistriliigas, tulid Paide vastu, 1-1 viik, 18. juuli. Ma küsin su käest, miks on Paide vastu lihtne mängida? Lihtne mängida. No kui Tammeka sai punkte. Ei, lihtne kindlasti on, aga siis õnnetusime oma tegevustes ja kui ma täpselt, kui aus on, siis ma isegi nii väga täpselt ei mäleta, mis see hea mänguplaan siis tookord oli, aga lihtne, jah, kahjuks seda ei saa öelda. Okei, ühesõnaga tegelikult on need siis Tammeka viimased punktid ja ütleme nii, et peatreeneri vahetus Tammeka puhul nüüd ei ole liiga palju asju paremaks muutnud, et kuidas sa jälgid praegu seda olukorda, mis seal toimub nagu? No selles mõttes, et ma ikkagi jälgin meeskonna tegemisi suure huviga, et mängijatega on ju ja ka abitreenerite kõigiga koos on nagu kõvasti tööd tehtud, et jälgin suure huviga kahjuks, esimesed 2 mängu ei olnud väga head ja nüüd ootasin nädalavahetusel väga põnevat mängu Pärnuga, aga kahjuks ei saanud seda vaadata. Ma ei tea, kas sa meie saateid oled jälginud, aga mina olen siit oma nurgast viimased 2 nädalat kindlasti selle küsimuse ühte samat moodi sõnastanud ja küsin, et kas nüüd see Kalašnikovsi tulek, et noh, et kas seal on nüüd midagi muutunud, et kas me näeme, mida seal nagu üritatakse teistmoodi teha? No, aga me nägime, asetustes oli ju väga palju erinevaid. Siin liimust. On mehid asetud natuke ringi, aga noh, tegelikult, eks ju, ma tahan jõuda sinna, et erinevalt siit ülejäänud seltskonnas, siin ikkagi toimetaja tegi mulle väga tõsisemaid kalkulatsioone ka. Nii. Ma vaatasin näiteks Kalašnikovsi neid nii-öelda siis eelmiseid hooaegasi, kus ta on ka toodud nagu päästma. Ja mis juhtus eelmisel aastal, ma ei tea, eks ju, kui täpselt keegi mäletab, aga ma kirjutasin endale välja, et seal oli selline asi, et Sanja Dimitrev ja Liivo Leetma olid siis enne jõudnud olla peatreener, kui ta tuli peale 19 mängu. Kalevisse siis. Kalevisse. See oli Kalevisse, jah. See oli eelmisel aastal. Ja siis ta võiduprotsent oli 16. Tähendab, poiste võiduprotsent oli 16, Kalašnikov suutis seda veidi parandada, 11 mängus 2 võitis, aga punktide protsent, nii-öelda siis võimalikest punktidest, võtsid poisid enne teda rohkem. Ehk et noh, nüüd me mäletame kõik, mis Kaleviga lõpuks juhtus, eks ju, kukkus välja. Aasta varem läks ta siis augustikuus läks Kuressaarde, Jan Vašinski asemel. Jan oli Kuressaarega sellel hetkel 7. kohal. Ja tal oli 24 mängu mängitud, peale seda Kalašnikov sai 12 mängu mängida. 12 mängu saldoks jäi 2 võitu 10 kaotust. Kõik protsendid olid Vasinskil paremad. Ehk küsimus kõlab, nagu miks ta on päästja? Ja, mida ta päästab või mitte, et me tahaks nüüd Kaidot siit nagu välja aidata, sest noh, see seeri oli kurb ja sinne juurde me tuleme ka. Aga seletage mulle. Ei, ma ei tea, nagu ma eelmine kord siin ju rääkisin ka, et minu arust võibolla Tammeka mäng nüüd on natukene nagu sirgjoonelisemaks läinud, et kui Kaido puhul sa teadsid, et Tammeka ikkagi enamus kordi üritab tagant alustada, tagant välja tulla, ei lähe see pall nii kiiresti ette, ikkagi läbi kombinatsiooniline selline jalgpall rohkem, siis temaga minu arust see mäng on sirgjoonelisem, et ma ei oska nagu kõrvalt vaatajana võibolla rohkem siia hetkel nagu lisada, et mis see nagu suur muutus on. Muutust näeme me võibolla formatsioonis, võibolla me näeme mingites persoonides, kes kus mängib, aga sellist nagu ütleme suurt muutust on ainult see, et see mäng on sirgjoonelisemaks läinud ja ilmselt ma ei tea küll, olen kuulnud jutte,
et nad pidid muidugi kõvasti treenima ka nüüd, nagu veel rohkem kui sina treenisid. No Tarmo Vink, sina tead kõiki neid tausta lugusid ja asju. Räägi, mis see Kalašnikov siin nüüd fenomen siis nagu tegelikult on? No nagu sa lugesid ette, see ongi ta fenomen. Ma ei tea, ma ei ole nagu nii kursis selle vennaga, et selles mõttes, et... Ja kui päris ausul, ega ma pole nüüd uurinud ka nüüd selle venna kohta, mis ta siis kujutab endast, aga väga hästi lugesid ette, et miks teda nimetatakse siis sari päästeks, kui reaalselt ta pole kedagi aga midagi päästnud. Sam Allardyce. Kas selle pärast siis, et Narvaga, kui ta oli vist äkki oli neljas või kui ta pinga või midagi sellist, et no, aga see päästmine. Ka mingi, ma räägin, see on kõeldud, selle on ju päästmisega. Kuule, aga anname Kaido ka sõna. Mis siit, kui sa räägid, et sul suhtlus käib mängijate ja kõikidega, et sa ikkagi, mis siis kuulda on, mis muutunud on? Just nimelt tegelikult ei suhtle mängijatega ja inimestega liiga palju, et seal tundi, et on vaja muutust. Ma olen selles mõttes nagu kõigiga, kes seda otsust siis tegid, nagu ka nõus, et see ei olnud hea, et ma oleks kindlasti pidanud mina oleks pidanud seda tööd paremini tegema, paremini juhtima, et muutust oli vaja ja nagu sa ütlesid, et suhtlen kõigiga ja nii edasi, et tegelikult ei suhtle, et ma lasengi siis nii-öelda sellel muutusel nagu toimuda, et minu asi ei ole sinna oma ninapist, et ja noh, ei ole seda infot otsinud, aga minu on ka natuke infot jõudnud selles mõttes, et trenni tehakse mahuliselt rohkem. Ka mingid märksõnad, kui ma jälgin mängeks ja mis mängijad pärast mängu räägivad, et oodatakse sirgjooneliselt mängu, et need on ka need signaalid, mis on minu jõudnud, need samad asjad, mis Kams on ütlenud. Et need on need siis esijaksed asjad, mida me oleme muutuste koha pealt kuulnud. Muutus tehti selle eesmärgiga, et see Tammeka punkti arv paremaks muuta. Ma tõesti loodan, et see nagu on ka, läheb asja ette, et see minu nagu väljavahetamine ei oleks nagu tühja olnud. Et... Kuule, Kaido, aga räägi, mis juhtus? Me siin tegelikult juba paar nädalat tagasi esimest korda lõime need numbrid ja tegelikult siis sisseastud väravad lõime kokku, eks ju? Ühel hetkel nagu selgelt, kui me mõõdame ainult sisseastud väravates, siis Tartu kaitse nagu, noh, kukkus kokku kõlab nagu väga dramaatiliselt, aga need numbrid ma updateisin ära, ehk et kui esimese 16 mänguga lasti endal lüüa, eks ju 29, mis teeb natuke alla kahe värava mängukohta, siis järgmise 7 mänguga 26 ehk peaaegu et 4 väravat, eks ju, mängukohta. Nagu konkreetselt mingi hetk käis mingi krõks kuskil. Jah, ma, noh, kus ma teen. Kuidas ma olen siis jalgpalli sees üles kasvanud, eks, on see, et ma olen ise väravas mänginud ja väravas üks asi, mille nimel sa nagu näed mängu lõpuni vaeva, kui seal ees võibolla on mitu väravat löödud, on nagu turvaline edu. Vennad mõtlevad seal ees, et nagu 4-1-3-1 pole vahet. Väravahile see käib sul nii-öelda aupihta, et sa tahad seda nulli mängu hoida, see on sinu jaoks saavutus. Kindlasti me sellega rahul ei olnud, et neid väravaid liiga palju lasime. Punkt üks. Oleksime pidanud asju tegema paremini treeneritena, mängijad paremini ettevalmistama mänguks, et neid ära vähem lasta. Aga tundsid sa kuidagi ise, et see ei ole, et midagi, sa olid 5 aastat seal, eks? 5 aastat? Peaaegu, jah. Noh, eks, et said sa nagu aru, et see aasta nüüd läkski midagi nagu kardinaalselt valesti? Ma lisan siia ka veel, et kui varasemalt minu arust, kui sa olid nagu Tammekaga sarnases, ütleme, situatsioonis, et võibolla kui hooaja algus ei olnud väga hea, siis see alati nagu hooaja teine pool oli teil tugev, et kas nagu see aasta oli mingi nagu sa nägid, et võibolla ei ole päris see või võibolla see asi nagu ei toimi sellisel kujul? Üks asi, mis võis nagu inimeste sees nagu toimuda, et noh, lõpliku vastust ma tegelikult nagu mõn keeruline anda. Et see, need protsessid on piisavalt keerulised, vastased ajad veel oma rida, kui nemad teevad oma asja hästi, siis sa ei saagi oma asja võibolla käima. Aga üks asi, mis võis ka mõjutada, nii nagu sa nimetsid, oligi see, et nagu võibolla mõeldigi, et et me eelnevalt oleme... iga aasta me oleme niimoodi samamoodi tööd teinud, me oleme sellest august alati välja tulnud, siis tulid mõned ebaõnnestumised. Noh, ja see nagu mõjutas mängijaid ka või siis kogu seda koostööd, mis meil oli, et võibolla loodetigi, et noh, nii kui nii tuleme välja, et aga siis mängult see olukord läheb järjest nagu raskemaks. Kas oli nagu keeruline ka nagu iga järgmine mäng või mängijaid nagu kuidagi eraldi nagu motiveerida või kuidas sa nagu sellene lähenesid, et kuulge mehed, et meil seis ei ole hea ja et kuidas me nagu sellest nüüd välja rabeleme? Tegelikult mina nagu igale mängule minnes tundsin küll, et lähme võidule mängima ja oleme selleks nagu valmis, et
siukest, mina nagu ei tunnud, et mul oleks nagu meeskonna või mängijatega mingisugune probleem nagu koostöös, aga jah, probleem siis oli väljakul ja punktide arvus tabelis oli see peamine probleem. Panite tähele Kalašnikovsi väga jõulist avaldust. Citeerin. Olen täiesti kindel, et kui püsima jääme, suudab see sama Tammeka koosseis järgmisel hooajal võidelda Premium liigas 5 parema hulka pääsemise nimel. Siis on väga hea koosseis. See seltskond on seal ikka. See on hea koosseis seal. Kaido, kuidas sa seda kommenteerid? Et, kas see vajaks, nagu ütleme, sellist mingis mõttes väga suurt enese ületamist või sa näed, et pigem selle koosseisuga on see võimalik? No eelmistel aastatel me selle 5. Koha ära võtsime, eks? Aga võibolla, noh, jällegi ma kordan selle igaks alustuseks üle ja ma nagu usun ka selles, et punkt 1 me oleks pidanud oma tööd paremini tegema. Sealt edasi on nagu sellised asjad, et see aasta ei õnnestunud nagu väga stabiilselt sama koosseis hoida, et seal olid erinevad vigastusprobleemid ja nii edasi. Anderson mängis sul keskaitses, keskpoolikud, Koskor ründes ja äärel. Ja nii edasi, erinevalt kapper äärekaitses peaaegu terve aja. Ehk siis me ei saanud normaalselt rütmi sisse. Sellise koosseisuga nagu see aasta, et sul nagu nii palju muutub ja on probleeme, siis selliselt on väga raske seda viiendat kohta püüda. Lisaks siin noh, Leegen on paremini esile tõusinud edasi, et nii-öelda vastased ka ei maga, et eks see läheb iga päevaga nagu raskemaks. Et, jah, see vajaks praeguse seisus Tammekale. See tähendaks enesületust. No, võtta, Kams on noor sportdirektor, ta lihtsalt jagama atsa, et Kalašnikov sellega lihtsalt tõesti see maksi, et kindlasti kui jääb püsima, et siis ta nagu järgmine aasta sõimitakse seda ka leping ära, kuna ta lubas, et oho, et kõik jääb suu ammuli kuulema. Nii lihtne ongi, viies, jah, okei, järgmine aasta kindel ja, leping. Aga siin oli sees see lause, kui jääme püsima, kui ta on nii kõva mees, siis jääge püsima. Praegu on ju tabeli seis selline, et ta on üks mäng vähem petut vaprusega ja on kaks punkti maaseks. Et... Ja mis tähendab seda, et seal on ikkagi põhimõtteliselt 50-50 kahel seal taga otsas. Üks kukub otse välja ja üks läheb üleminekule. Kes sealt esiligast meil nüüd tuleb? No. Maardu. Jah. Maardu ja Kalev, noh, Paide linnameeskond U21 on kolmas, ma ei tea, kes sealt järgmine see... Siit on hea minna järgmise teema peale. Ei, noh, selles mõttes, et... Kes see ise see isev klubi on, et noh, ilmselt üks kahest või noh, ilmselt need mõlemad ju tulevad või no, teine mängi üleminekut. Et... Eelmine aasta Kuressaar mängis üleminekut, eks ju, ja ikkagi suht kindlalt vähemalt skoorimates ju võttis need kaks Maardu mängu oli ju. Ja oli küll, ja palju väravaid. Ehk et siin on vaja vältida, noh, loomulikult see on esimene samm, aga vältida viimaseks jäämist ja noh, Pärnuga see vahe on, noh, sellepärast see mäng, et nüüd nädalavahetusel ära jäi, muidugi kahju, see on ikkagi nagu seal verininast väljas ja selg vastu seine. No ilmselt seal see mäng pidi toimuma Pärnuseks. Ja, oli nii. Oli. Tammeka oli bussis ilmselt juba, ma arvan, kui see uudis tuli, et mäng ära jääb. Et seal vist oli enne mängu tehtavad testid, seal näitas, et mingi vend on nagu positiivne. Mina, kes ma näen igas asjas ikkagi ka positiivset erinevalt siin pooltest meestest, eks ju, siis vaata, see võib anda meile võimaluse, kus edasi lükatud mäng mängitakse kuskil siin päris hooaja lõpus, eks ju. See võibki olla selline põhimõtteliselt selline playoffi mäng, eks ju. Mõjus pala. Suured telerahad. Neil on ju veel oma vaheline mäng, et seal poolitatakse ära. Et ja seal igal juhul. Üks ring igal juhul, jah. Nii, aga me tegelikult Paidest hüppasime nii kiiruga üle, kuidagi me tahame säästa. Ei, mitte säästa. Sa tahad iga saadet tallata. Ei, vastupidi, mina pean ju ka siin alla neelama. Mul juba siin küsitakse siin kommentaariumis, et kas Vara sööb oma sõnu, et noh, ütles ju, et Kalju ei ole top 4. Ja noh, ma pean kogu aeg siin häbiga nagu kommenteerima üle, et ma olin kindel, et Leegion püüab Kalju kinni, aga näed, nüüd läks ikkagi niimoodi, et siin on ju mängu Leegion oli favoriit nädalavahetusele mängule minnes, aga... Kindlasti oli. Ja läksid kas seal oli mingi läksid juhtima ka veel? Kas seal oli mingi kähmlus ka Tarmo või? See läks mingis kähmluseks mängu lõpus. Ma lõppu nägin, seal mingi kähmlus oli. Oli, jah. Seal oli vist vära, kukuti, oota, kuidas see oli? Seal oli, teil oli vära seal aktsioonis, seal kukkusid üks. Meil oli keskaitse. Ma ei mäleta, meil on Arhipovi, või sa mõtled täitsa peale mängu nagu mõtled. Ja seal läks ka veel või? Mis asja? Oota, luu oli väljas jälle või? Õnneks ei lööda luid välja. Ah, ambad lahti. Ei ole midagi hullu, jalgpall, no, mis oli ikka natuke emotsioonid möllasid ja kõik oli okei, normaal. Natukene ju, noh, tõuke, mis on ju ainult tuleb kasuks, noh. Et see ei ole lihtne punt Leegion, kellega mängida.
ei ole lihtsalt inimesed neil ka pingi peal, kellega seal arutada jalgpalli asju viisakalt, et selles mõttes, et aga õnneks me oleme valmis kõigeks nii, et kas kohtunikud tegid Leegionile liiga? Leegionile liiga või kohtunikud? Jaa. Kus sa seda välja loob? Ei, no tavaliselt, on ju, läheb nii. No Belovi arutas võib-olla kindlasti, aga ei, ma arvan, et kuni 70 minutit Leegionil tegelikult nagu, noh, tublid lõid värava, aga me täielikult kontrollisime viimased 20 muidugi maadlesime oma vigade tõttu mänguga, ütleme, et Leegion isegi, ma ütlen, et ta nüüd ohtlik, ühe korra oli ka ohtlik tõesti, seal 1-1 läks ilmselt ära, et aga nagu jälle, et me ise tekitasime enda natukene, võib-olla hakkas siis mängijatel peas kõlisema, et 2-1 ja tähtis mängija, et natukene ütleme, langetasime oma mängutaset. Kirst lõi jälle kaks. Jälle kaks. Ah. Ja muidugi, mis oli veel kõige ja enne mängu veel eelistas talle koondise treenutus, see kord sa koondise ei saa. Ma ütlesin kirst enam viis miinimum. Ja eelistajate võid ise tagasi eelistada talle. Ah, oli konkreetselt enne mängu. Konkreetselt enne mängu öelda ära. Ma just mõtlesin selle mängu ajal, mõtlesin, et huvitav, et... Vist üks päev enne mängu. Ma arvan, et enne mängu te ikka eelistada. Okei, ikkagi. Aga ikkagi see teine värav oli veel ju hoopis nagu väga ilus ka veel. Väga ilus, jah. No, super ilus. Rinnaga ette ja ette ristes selles mõttes, et... Et tubli, ei, Kirss on ju, selles mõttes on ju, nagu ma ütlen, oleme rääkinud eelnevalt saates, et alustas kolmanda ründajana põhimõtteliselt kohase tooaega, aga praegu on ikkagi kindel number üks juba pikemat aega olnud, et ja nahaalne ründaja, kus võrres ma tundub, et ta nagu juurde ka pand, et nagu on paremaks läinud, teeb üks ühele suudab ette võtta, et selles mõttes ta on nagu päris huvitavalt on nagu arenenud. Et kes lööb ooja lõpuks rohkem? Anier või teie Anier siis? Või Kirss? Anes. Palju seal on? Ma ei tea. Palju seal kokku? Ei, ma arvan, et Enrile 18 vist, jah, ma arvan, ja Kirsil on äkki või? Kirsil on 15 äkki. No Kirss muidugi ei löö pendlaid, et selles mõttes on ka, et kust ei tule kinni. No nüüd tuleb võtta talle, võtke Sakalt ära pendlaid. Meil on ikkagi, meil on meeskond, meil on vaja tiitel ära võtta ja kui on kõik selge viimast mängu, siis las poisid oma vajal arutak, kes lööb, et siis ei ole vajat nagu, aga enne me ikkagi distsipliin peab paigas olema. Sest teil Anier lööb ju põhimõtteliselt ainult penaltitest viimasele, kui lööb, eks ole? No, Tartule lõi kolm muidu vahepeal. Seda küll. Ja ei, need ei lähe arvus. Tartu vastu katakse alles peale kolme lugema, no. Kirsil on, jah. Palju on? Kirsil 15, Sakal 17, Saapil 18, Anil 18. Ja nii, et seal pigem võetakse Sakale see kuldne saabas ära, las lööb need viimased ka ära ja Kirss võtab rahulikult väärikult kolmanda või mis iganes koha seal ära. Ei ole vahet. Ei ole vahet, kui ei ole vahet. Tuleb. Aga mul tekis Levadia peale mõeldes küsimus, siis kusjuures nagu päriselt ma nüüd küsin, et sa tead, mis moodi teie kalender välja näeb nüüd või? Ikka tean, jah. Räägi mulle, ma tean, et teil on mäng Pärnu ja Viljandi. See lükkad ära Pärnuga mäng edasi nüüd, et... Mängu ei toimu, et 9. on Pärnuga mäng. Aga mis te novembris teete? Et seal lüüakse lihtsalt tabel pooleks. Kas see Flora mäng on tõstetud nüüd kõige taha, nagu kuhugi kõige viimaseks mänguks? Esimest detsember. Kaks korda. Kõige viimane mäng on Flora ja Paide. Et see on ilmselt see ära tõstetud. Viies detsember või? Siis on juba viis päeva pakapikud käinud parematel lastele. Uskumatus. Ei, Flora mängib sellal veel konverentsi liigat samamoodi. Siia tulevad meil... Ei, no eemil aasta lõppes ju sama. Ja oleks tegelikult pidanud lõppema üldse 12, aga korona pärast... Aga see on viimalt mängu toimund, jah. Ja ma üritsin kuidagi visualiseerida teie seda, noh, nagu nüüd seda paraadmarssi juba tiitlini. Ärme õiske, aga meil on nagu Kams ütles ennem ka, et ega palju on ju. Meil on süüse ütlesid ka, et poolitatakse liiga ära, aga meil on ju veel kaks korda Floraga mängida. Ei, ägedad mängud tulevad. Selles mõttes on kõik äge. Kindlasti Kaljuga ühe korra veel mängida, et ega, noh, siin on ju väga palju punkte, ütleme oma vahel, kus ju... No õnneks nüüd teised meeskonnad natuke tassivad teid, eks ju? Taaskord Viljandi tuli. Ei, meidi tassi keegi, me tassime ise ennast. See, et teised hakkama ei saa, see ei ole meie tassimine. Aga näe, vaata, kus ikkagi, kui Kalašnikovsi tuleks liiga palju muutusid, Tammeks ei toonud, siis post võttis asja üle ja kohe Floraga. Ja 2-0 eduseis. 2-0. Ma vaatasin, et saavadki tuppa ära. Seal oli ju pärast põhimõtteliselt 200%-list oli kolm. Kohe peale teise löömist oli põhimõtteliselt 2 minutit ja oleks võinud kolm olla. Rahulikult, jah. Ja samas vastupidi mängus oleks võinud ka pärast Flora ise selle kolmanda ära lüüa. Ja seal oli isegi post, oli päris mingi
ja ei ole, aga ole vaatud, aga kuustud iga kord ka niimoodi pihta pallil ei saada, aga nüüd sai või saab või? No korra hooaja jooksul ikkagi. No väga tähtsal hetkel sai, no. Ei kindlasti sai, aga Sander tegi selles suhtes nagu oma ära, et läks natuke konservatiivsemalt, 4-2-3-1, pigem kaitses mängime hästi. Nagu ta ikka Flora vastu mänginud on, et ega ta enda mängu seal väga palju ei avan. No, et ma arvan, et kui me vaatame seda, ütleme, Reitil ja kes Reitil tahtis rohkem võibolla sellist, et lähme nüüd mängime palliga siin nagu tugevamate vastu ka, et okei, Sander tahab ka loomulikult palliga mängida, eks, aga pigem nagu konservatiivsemalt, et Kaido vist analüüsis seda mängu vähe sügavamalt. Et... Ja Kaido, ma alati julgustan meie külalisi, et vaata eriti veel nendes olukordes, kus siin nagu see jutt läheb nagu sinu arvates täitsa nagu valesti, siis sekku julgelt, et siin ei ole nii, et sulle pakutakse sõna, siin tuleb ise võtta, vaata, tee nagu kink, et sekku kohe, kui tundub, et on vaja. Selge, väga hea, aitäh. Jah, vaatasin ka mängu, aga mina isegi ütleks, et ei olnud Reitili mängust ka nagu nii palju erinevusi, et ma arvan, et Sander ju oli seal muidu ka pingil, et seal oli tema idees ikka natuke sees, et koosseis oli põhimõtteliselt täpselt sama, mis oli ka Reitil ajal, ei olnud algkoosseis väga muutuseid. Ta oli muutnud äkki, kas mingite mängijate positsioone väljakul? Too esile. Kas see Polai või mis selle kuti nimi on? See Polasi, see on mänginud ennem ka vasakaitses. Oli eile ka äärekaitses? Vähemalt Tammeka vastu okay. On olnud äärekaitses ja seal oma vasakajalaga tõuseb viisakalt. Mm. Jah, vaatasin mängu. Flora, kvaliteetne võistkond, suutis seal tihti peale nagu hästi Viljandi kaitseblokist läbi mängida. Jõudsid nende kasti ette, aga seal suur mees Atanda ja Gerdo Juhkam, et nemad said nende klaarimistega seal hakkama. Oli küll ohtlike momente Floral, aga need natuke vähesema momentid, kui Viljandi ka väga osavalt mängis Flora blokist läbi, et kui nad jõudsid sinna väravete, siis mingitel põhjustel Flora mängijad see mäng eksisid. Et seal positsioonilised hiljaks tegid penaltid. Eks siis küll, aga mida me loeme sest enni jutust välja, et me oleme, noh, nii-öelda läks väsimuse nahka juba. Ehk me oleme tegelikult siin isegi rääkinud mitu korda seda, et äkki oleks ikkagi vaja kedagi veel võtta juurde olnud, teades, milliseks see kalender läheb. Noh, kui ta praegu räägib ikkagi väsimusest, siis tegelikult ju mingis mõttes, kui nad meistritiitlile mängima hakkavad selles poolitatud liigas, noh, seis on ju neil ju ikka väga keeruline nagu vee peale tõusta. No, ma tean, nad tassid ka ühte mängumist, aga nad ei saanud teda ära registreerida. Oh, jah. Räägi meil, sa tead midagi rohkem kui Kams. Seda ei juhtu igapäeva. Igapäeva ei juhtu, aga... Mul läksid juba varem päkapikku käima. Viga kuuleme. Kas ta oli Roman Jeremenko äkki või? Kui ma ei eksi, olid huvitatud, et Soomes, kes on mängid Venema kõrliigas, Spartakis... See, kes vahel väikse pausidegi mängimist. Noh, natukene ei vahele mingit asjadega. Aga no, see on kõva mängumees, ma olen ta vennaga koos mänginud. See on väga kõva mängumees. See on väga kõva mängumees. Ma tean, et Flora oli tast huvitatud, aga vist ei saanud teda ära regada konverentsi liigaks siis. Et siis nagu ei olnud pointi teda võtta. Et kui oleks selle kätte saanud, see oleks kindlasti kõvasti juurde annud. Et seal siis enni oleks pidanud, noh, nagu enni see ütles siin saates, et ta väga ei taha vahetada. Uh-huh. Et noh. Siis see on nagu see suuke vahetuse, kus sa nagu pigem, kui sa peaks tahad ütlema... See vend oleks sundinud vahetama. Et oleks sundinud siin põhimõtteliselt vahetama, et ta oleks sulle andnud nagu jälle järgmise sammu juurde. Ma muidugi olen, ma ei tea, mis ta teinud on muidugi, et ta vist ikkagi suvest alates ei ole äkki mänginud. Aga noh, ta on mängumees selles mõttes. Selles mõttes me jah, siin oleme ju korra varem arutanud, et kuidas see tihe kalender neile mõjuma hakkab ja me alles seda ju näeme nüüd. Meil tuleb nüüd neljapäeval väljas mäng. Me rääkisime pikkadest lennureisidest, eks ju kõik sellest. Seda pole ju veel Flora vennad ju... Ei, no selles mõttes ei, no ta tegelikult käib ju mingis mõttes see eurosari käib nüüd ka pikalt juba. Ja nad mängisid neid ju, et üldse jõud alagruppi turniirile ikka palju. Et ta... Jaa, aga nüüd on no. Oluliselt tihedam. No, nüüd on tihedam, mis jah. Me lugesime kokku oli september, oktoober oli 8 mäng oli või? Ei. Ma ei loe Flora mängu. Ma leiaks selle üle, et see tihedus oli niimoodi, et me lugesime kokku ju mingi keskmiselt iga viie päeva tagant oli mäng, eks ju.
ja pika pingiga satsid me teame, eks ju, kuskil Euroopas rikastes riikides saavad selle kakka. No jah, aga kus sul ikka siin pikk pink, ega enamus mängijad ikkagi ju, kes mängijad tiitli peast mängijad enamus ühe sama koosseis, väga ka, vähe. Ma olen ka sellega nõus, nagu, et kuidas sa nagu võibolla treenerina siis lähened sellele, et sa üks mäng mängid mingit Euroopa liigat, mängid ühe koosseis. Aga me näeme siis järgmine. Ikka päris. Kus kohas sa näed seda? Just nimelt seal Euroopa liigas, kus? Seal näemegi väga palju. No Euroopa liigas võibolla on mingi Atletico Madrid, kui ma ei tea, hakkab mängima Euroopa liigat, tõesti ta mängib seal võibolla Ludo Goretsiga, siis ta annab seal tõesti 3-4 vend, aga kui seal ikkagi läheb mänguks, siis nad ei anna keegi kuskil puhata ja samamoodi on kuumad, samamoodi kõik mängivad. Et praegu nagu, jah, me saame aru, Floran on raske ja pole mõte, et ulgudes ja mida mulume. Me ise tassime sinna saada. Ei, ta ütles mitu korda ka, et see ei ole vabandus, me peame sellega hakkama saama. Ma arvan, et meil ka ei ole mõte, et ja ongi ja no reality ongi see, et kindlasti kuskil nad ongi väsinumad, kui keegi tahab öelda, et ja, meil on see eelis, no palun, võibolla on tõesti, me võtame vastuse kahel käel. Mõttes, aga kui mul oleks valida, kas ma tahaks ise ka jõuda konverentsi liigasse ja olla väsinud ja mängida Eesti, jah, tahaks küll. No see on kõik ees. Järgmine aasta. Oi. No selles mõttes vaatama, aga lihtsalt ma arvan, et see on täitsa okei. Nagu Enn ise ütles ka, ongi hea, vaatame, kes ära kannatab, kes vastu peavad. Järgmine aasta on selle võrra jälle tugevamad. Okei, loomulik kõik. No ikkagi natuke hirmutav oli, et nüüd Viljandi vastu juba komistamine tuli. Ei, no komistasid siin Kuressaarele ka. Belgradis. Aga nad ju komistasid ka enne Viljandi vastu, kui nad ei mängi konverentsi liiga. Jaa, ei, kõik õige. Lihtsalt taas kord vaatasime üle, mis on vahepeal juhtunud. Kes mäletab, me lugesime ette. Partisani vennad juhivad tabelit. 10 mänguga 33 väravat. Ei ole paha, ütleks klassikud. No, see on vist lasknud väga vähe. Ja ainult endale 3 lasknud. Et see on nagu näit. Et see saab olema kõva andmine. Ja noh, Eesti televaate saab seda vaadata ka ikkagi mingitest kohtadest. See tähne neid kohtasi nimetada. Endale on kodus vaadu või 4 ekraani pealt niimoodi. Okei, kuule selle Eesti jutu lõpetuseks käime siis ikkagi korra üle ka nädalavahetuse kõige suuremast sündmusest, kus mingites kontorites läksid tuled väga punaseks ja üks kontor oli siis ka see sama meie kontor, kus me oleme Betsafe. Et, mis siis toimus? Sa käisid Tarmo vaatamas, me räägime siis mängust Maardu ja Tallinna Kalev. Ma käisin teist poolega vaatamas. No, ma vaatasin natuke distantsi pealt, et ma nägin lihtsalt seda, mis mina nägin, oli 2-1 Maardu nagu ründes, ütleme... Enamas üritas, no oli nagu ründavam pool. Kalev seisis, mängis kontrata peale, aga mis mulle silma, siis tõesti iga rünnak, noh, läksid peaaegu 1-1, et selles mõttes, et Aitspurri oli 3, aga noh, võibolla oleks võinud ka seal 4-5-6 lüüa, et selles mõttes, aga noh, niimoodi distants pead sa aru, et kas seal on siis, on midagi ära tehtud, ei ole midagi ära tehtud, et eks seda peab siis uurima need inimesed, kes seda asja uurivad, et ma niimoodi osku öelda, aga kuulsin nii palju ka, et kes vaatsid telekast või seda, siis seda ülekannat arutist, et seal ikka väravaht oli ka mingid ima asju teinud. Et... No jõus on, aga nii palju, kui me siis rääkida siin saime või nii-öelda meile avaldati, et siis et, kõige hästi populaarne oli panna, et lüüakse kokku üle 4,5 värava. Üle 4,5. Üle 4,5. Et siis kokku. 5 väravat mängus kokku oleks ja. Vaja, et võita. Ja samal päeval tehti siis päris palju... Mitte samal päeval isegi, vaid poolajal vist hakati see, mille pärast ta punas selleks oli see, et poolajal just... Hakati, oli ainult 1-0 oli kõiges seis, aga ikkagi, noh, kui 1-0 seis, siis sa ju ei hakka silmak kinni taguma sellele, et sul nagu tuleb mängus üle 4,5, ehk siis 5 väravat. No mis on nagu selles, mis oli väga nagla, et neid kontosid tehti... Samal päeval tehti lihtsalt nagu kontust ja hakati siis kohe nagu tulistama, et no vaat seda maailma väga ei jaga, aga no see jätis küll nagu väga nagla mulje, et see ei ole võimalik, et see läbi läheb. No. Kõik, miks, ikka nii tehaksegi, ma hetkel ei süüdista Maardut, sest me ei tea vaata, et las see kõigepealt selgub, kas see vastab üldse tõele, aga no põhimõtteliselt nii ju tehaksegi, kui sa tead, et kindlasti, et seal nagu hakkab tulema, siis sa ütledki, sõber, sa tee konto, ütle oma sõbrale ka, et ta teeks konto, no. Igal ühele annad saad mingi protsendi ja... Nojah, hea audis on see, et sellised asjad löövad ikkagi kuskil mingi punase tulukese põlema, eks? Et... No see pidu lõppes ära, ma saan aru, et seda vist ikkagi vähemalt siin see läbi läinud või ma ei tea, seda ma rohkem ei tea. Kuulge, aga ma kasutan ikkagi juhust ja küsin ära paar küsimust, mis on siia kommentaariumisse tulnud, et Kaido sinu käest küsitakse, et mis suhted sul on praegu Elvaga ja kas on plaanis nendega mingit koostööd nüüd ka teha või mis üldse tuleviku plaanid on, me ei küsinki su käest. Elvaga on head suhted, et minu kasvataja klubi ja kodulinna klubi, et
sealt helistati. Kui aus olla, siis praegu ma teile oma järgmist sammu veel kohe öelda ei saa. Et kas sa ei saa või sa ei oska? Isegi ütlen, et ei oska veel. Et, okay. et mul on nagu erinevatest klubidest on ühendust toetud, erinevaid rolle pakutud Eestis, et kuulan siis, võtan kõik kõneb vastu, kuulan kõikide presentatsioonid ära ja pigem sihin nagu järgmise aasta algust uues töökohas pihta hakkamisega, et mingid variandid on. Tahaks jukest kohta, kus on võimalik nagu oma arengus saama edasi teha, et mõtlen siis selle rahulikult läbi. No aga see peaks olema siis ju ainult meistriliiga tasemel sats, et kui sa nagu ikkagi meistriliigast juba olnud oled, siis nagu allapoole minna ei taha. No Kalev, siin on küsimus, kas Kaido tahab treener olla või ta tahab midagi muud. Spordirektor. See on niimoodne amet. Võibolla ta tahab noortega töötada, aga noortega töötamisel sul on ka erinevaid variante, see peab treener olema, sa võibolla oled noortega. Aga ei, aga sa saad Kaido praegu öelda, võibolla mõni vaatab ja mõtleb, et mul oleks vaja noorte treenerit või mul oleks vaja spordirektorit. Ma siis selgitan, mida ma ise enda sees tunnen, on selline asi, et toome siis selle sama Elva nagu näiteks, et ma olen seal pärit oma kodulinna klubi nagu kõrgemal aidat, et mis saaks olla nagu ägedam. Praegu ma veel ei tunne, et ma pean nii-öelda missiooni täitma minema või et võibolla 10-15 aasta pärast, võibolla tuleb see hetk varem vastu, aga praegu nagu tunned, et oled noor mees ja energiat ja entusiasmi nagu jagub, et siin nii-öelda nende tippmängijatega madistada ja tipptasemel ka vastastega madistada, et pigem tahaks ennast ja meistriliiga tasemel. Pigem küll. Post ütles, et ta teeb uue lõpuni. Ära. Post ütles, et teeb ära. Varatomi küsimuse jätame küsimata. Aga siis... Varatom vastab, teda küsib iga saade seda küsimust. Post teeb uue lõpuni ära. Post on juba ühendust võtnud. Frantsev on pikki leping. Frantsev, jah. Ei, no ma arvan, et vabalt võib Kaljus töökoht vabanda hooaja lõpus. No peaks mingi super imelise lõpu tegema, et seal kõik rõõmsad oleks. Ma ei kujuta ette, mismoodi need Kalju direktorid seal täpselt nüüd koos käivad ja mõtlevad oma üldse tuleviku plaane vähe pikemas jooksus, aga no tegelikult ju Kalju hooaeg ikkagi, no halloo. Ma kuulsin Kalju kohta tegelikult peaaegu otse allikast, ka ühte lugu fännide allikast, et seal need kurikuulsad fännid, kes seal Kaljus olid, eks ole, vist on väga kokku kuivanud see punt ja nüüd see kogu see suur punt tahab võtta korraks veel nii-öelda üheks mänguks kokku ennast, et lähevad staitale ja siis lõpetavad selle pulli ikkagi ära. Ja hakkavad Levaide fännideks, jah? Spordidirektor King, fänne on turul usaadaval. Selles suhtes see on nagu väga kurb, et ma olen vist seda varem ka siin öelnud, et kui olid Hiiul mängud, siis seal oli kifta atmosfäär selles suhtes. Et... Mis siis King oli pede, peale igal, aga ikka oli mõnus. Kams oli gei. Kams oli gei ja King oli pede. Miks me üksteist trukkisime? Aga ja, ei, no nüüd, et tulla ikkagi see nagu sporditeemad juurde tagasi teie sellest... romantilisest. Koos viimest. Lembehetkest. Loomulikult on kahju ja seal mingil moel oli neid fänne suudetud sinna nagu kaasa vedada, eks ju, et just nimelt seal Hiiul, väike statka nagu kompaktne tribüünid värgid, eks ju, seal tõepoolest nad nagu pääsesid nagu mõjule ka, muidu siin suurel Ale Kokk areenal võibolla seal 50 kesi, siis ta jätab natuke sellise kunstliku mulje, aga selles mõttes on muidugi kahju. Saab näha, mis see suure pauguga siis on. Said sa aru ka, et kas see nagu tehakse nagu pauk pauguga või tullakse tehakse nagu heas mõttes. Et nagu püro ka või? No... Ei, ma ei mõtle. Ma mõtlen, et tullakse ja karjutakse nagu 9 minutit, et Kuno on... Seda ma ei tea. Aga mingi selline mõte neil on ja siis ongi kõik. Kuhu siis uus kohas Kadriorgus tulla või? Ma ei tea, seda ma ei... No see oleks... Järgine, ma lähen Levadia särkidega kohe vanemist tulla tõrna. Mis ka ära näeb? Otu tõige käib, aitäh, poist. Järgmine mäng tuleb peale kohe. Kaido äkki teab juba. Kaido on siit Nõmme Kaljuga tundub, et hakkab flirtima sen. Ei tea. Ei tea, jah. Ei tea. Kuule, kas me teeme selle, ütleme need võitjad ka ära nüüd sinna selle Eesti asja lõpetuseks või? Ütleme ära, jah. Meil on ikkagi ju auhinnad täna. Jaa, eks siis siin on Ragnar Klavani putsad, mis on tutt uued. Klavan pali siia autogrammid peale ka, oma kotist võttis. Ja ma vaatsin just seda mängu nüüd. Ja ma vaatsin, et ta mängib samasugust, aga igal pool kogu aeg üks sama, jah. No tal, jah, see mudel sobib. Ma ei tea, palju tal neil veel seal kotis on. Tal mõned on. Mõned on, ma arvan. Ilmselt on.
Ja pamparampampa, keegi julges öelda siis kommentaarides, et Nõmme Kalju võidab ja neid oli tõesti vist 4 või 5 tükki, võibolla natuke rohkem. Aga võitjaks osutus siis Margo Lepik. Margo Lepik, need on sinu omad, võtta Petsafe'iga ühendust või sinuga ilmselt võetakse ühendust. Ja 50 eurot spordiboonust Petsafe'ist saavad Janno Kasema, Kristo Neevits ja Mario Põld. Maarja Põld, ütlen sinna... kohe otseetris ära suur pettumus Maarja, et sa nii arvasid. Aga võibolla ta ei arvanud seda... Võibolla ka. Ja. Kristo ja Janno ei olnud sul. Ei, Maarja, et ma tunnen, kui ta nii arvas. Ja seal on öeldud, palume võitjatel Facebooki teel ühendust võtta. Nii et Margo Lepik, Janno Kasema, Kristo Neevits ja Maarja Põld, võtke ühendust Facebooki teel ja saate oma auhinnad kätte. Ja aga me ei tõmbanud Eesti jalgpalli teemat veel päris lõpuni kokku, sest siin on üks tegelikult päris asjalik küsimus spordidirektoritele. Ja lugesin ka seda küsimust ja kui sa pidasid silmas, et kuivõrd teie või üldisemalt Eesti Premium liiga klubid jälgivad skaudivad esiliiga ja esiliiga B mängijaid ja nende tegemisi, siis kindlasti jälgitakse eriti esiliigas. Seal on palju noori mängijaid, võtta kas või noh. Näiteks Tallinna Kalem mängib paljuski nagu noortega. Et esiliiga B-s seal on ka, seal on Viimsi, seal on Tabasalu, kus on alati nagu head noored tulnud. Et, no, et kindlasti liiga, hoitakse... Esiliiga kõige nende... kõvem sats on loomulikult Nõmme United. Kellel ei lähe väga hästi vist või läheb? Ja rahu. Ega siis käib, jõngsud käivad sees ka kõvematel satsidel. Uh-huh. Nõmme United esiliigas kindlasti, aga see ei ole ju mingi saladus. Et tavaliselt kui võrdleme kas või seda eelmist aastat, siis... Raimond Eino tuli meile, Tammekasse teile tuli Kevin Mätaseks, keskaits ja see tõugias läks Florasse, et Mardil töö käib. Nii. No ja härra Risto Sarapik ju arendab noori ja Martin Reimi jalgpallikoolist tulevad noored mõled mängid esiliiga B-d. Nüüd nädala vahetusel neil oligi oma vahel mäng või? Äkki või? Viim siis. Noor spordirektor. Sa vaatad ainult seda, mis Levadi noortest... Ei, ma pean väikselt selle tegema talle ka nagu selle noomima teda, et ma sõitsin, meil oli siin, mis päeval see mäng oli, Paide U21 ja Levadi U21, siis ma elissin talle. Paides oli mäng, ma küsin, kas sa mängule tuled. Ei, ma ei tule, näe. Ja ei, tal oli vaja seal seniidi eest neid ei, ma ka mis teab, et ma ikkagi käin mängudel, jälgin, enam-vähem on kirjas mul kõik, kes on noored, kes on vanad, silma jäänud, kes kuhu, keda kuhu paigutada, aga fakt on ka see kahjuks hetkel, et üks kõik, kui hea eestlane meil ei ole praegu 17-18, et üle tuubli keegi kahjuks ei hüppa. Et ei ole siukest venda Eestis hetkel, kes tõiks jala kukse lahti ja ta on põis. Et esindusse tuleks põis. Esindusse tuleks. Et... No võib olla, mõne võib olla, kui tõesti teeb ettevõimstuse kaasa, et siis ta oleks juuke, kes nagu reaalist hakkaks ka varust mängu. Päris kurb tegelikult, päris kurb. Kus me ei 16 liiga noor, ütleme 18 aastane. No. Et minu 18 ei ole, see ei pea olema rets nagu talent, et Eestis nagu olla ikkagi, noh. Reaalt tegelikult sa võiks olla põhimees ikkagi. Kuna Arsenalis oli nädalavahetusel kõik või 18-20 aastat, kui võtta? Et võibolla ma teen kellegi liiga, see on mu arvamus lihtsalt, et kui ma vaatan, et ma praegu lihtsalt ma võtan nagu oma meeskonna on Levadia, ma käin selle pilguga vaatama, see on hetke, et ma vaatan nagu tuleviku osas, aga ma vaatan ka, et kas hetkel, kas see vend oleks suuteline näiteks seda venda kuidagi kõigutama. Ma ei ütle, et ta peab keda kohe üle mängima, loogin, et ta ei saagi, sest ei ole seda kogemust, aga lihtsalt, et kas ta nagu kuidagi on võimeline teda kõigutama. No väga, väga nagu keeruline, et on häid poiss, ütleme, võibolla on ta natuke nooremad ka, ütleme seal 16-17, et mis on aru saadav, et aga ma loodaks siis vähemalt, et siis järgmine aasta need vennak, keda ma olen tõesti tähele pannud, et nad nagu reaalselt ikkagi on suutelised no, juurde panema ja kõigutama neid ka Levadia ja Flora ja ka Paide põhimehi, et... Kaido tuli mätast tuli tulla Nõmme Unitedist, oli siis kohe nii-öelda täitsa, nagu oleks sattunud teise maailma või? Selline... tüüpiline nagu arenguprotsess, kui meil Tammekal tulevad ka tuublist mängijad esindusse, siis võivad teha kohe väga heid esitusi, võibolla ka mitte nii hästi õnnestuda, aga mis tihti peale juhtub on see, et kui teebki nagu hea esitumuse ja mängib et 3-4 mängu põhikoosseisus järjest ära, siis mingi hetk sa näed, et nagu seda särtsu jääb vähemaks, ta ei ole nagu tempoga harjunud.
et kogu hooaeg hästi ära kesta, siis sellega tuleb kohaneda. Ja Mätase puhul minu hinnang oli ka siuke vahepeal, et kui oli järjest põhikoosseisus ründes, siis hakkas nagu teravus kaduma, jätsid jälle varusse, tõid sealt sisse mängu lõpus ja siis ta nagu säras jälle rohkem. Et... Ehk kuskil tehakse ikkagi selles mõttes midagi nagu valesti siis või? Ei ole harjunud tempoga. Eesti on natuke arenev hiljem ka, aga no las Kamsargi väram, et tahtis midagi siin kõhida. Ei, ma mõtlesin seda, et kui Tarvo nagu rääkis sellest, et oleks selline vend, kes tuleks ja jalaga ukse lahti lööks ja kohe esinduses mängima hakkaks, et võibolla tõesti neid meil väga palju ei ole, aga samas me peame arvestama ka sellega, et kus nad tulevad on ja kui nad tulevad Premium Liiga võistkonda juurde. Näiteks sa võtad mõne noore mängija, kes tuleb esimene aasta Premium Liiga võistkonna juurde, tal ei ole olnud kunagi sellisel tasemel ettevalmistust, ta ei ole kunagi sellisel tasemel meestega mängu mingis mõttes nagu mänginud, et eks neil on vaja ka nagu aega anda, et nad elaksid sellesse nagu sisse ja vahest on ka vaja ilmselt nagu ma arvan mingite noorte puhul ongi vaja nad visata nagu vette ja võibolla natuke nagu mingis mõttes neid nagu isegi nagu pushida nagu, et nad mängiksid. Ma arvan, et minu arvamus on, et vaja visata vette, no selles mõttes, et mida sa siin nagu, kui me tulime oma, ma ei tea, okei, jälle me omale kolmandast liigast, no praegu mida me masseerime, esiliiga B, mängi siin aastake, esiliiga mängi siin aastake, siis sa kõrg. Jaa, aga seal on küsim... Fuck, mine mängi kõrg liigas, võtta jala kõhuvalt välja, tõest, et sa mängid, no. Ja, aga vaata, siin on nagu küsimus selles ka, et milline nagu klubi strateegia on. Strateegia on, et kui sa oled hea vend, siis sa mängid. Ei, no, päeva lõpuks ja küll on, jah. Kevar Palumets tuli ju teilgi samamoodi, ka tal okei, ta oli esiliiga vana tunne. No, ta on 18. No, ta on reaalselt võimeline mängima. Ja, ta on aga samamoodi, nagu kui ma mõtlen, nagu esimesel aastal on ja ta tuli ka ju meile. Aga ta oli 17 siis. Ta mängis esimene aasta samamoodi, ta enamus mängis esiliiga B-s, aga see, et sa juba treenid nagu selle Premium Liiga meeskonnaga vaata, see annab sulle nii palju juurde. No jah, aga ma räägin, 18 ikkagi reaalselt on ikkagi valmis mängima kõrgliigat praegu. Et neid ei ole palju. Et neid ei ole palju, ma tahan öelda. Võibolla neid ei peagi olema palju, ma ei tea, kes see noorte tööga. Võibolla neid ei peagi olema palju, aga nii palju, kui ma olen vaidiks vaadanud U17 liigad uus, tase võiks olla natuke parem küll, jah, selles mõttes nagu, et noh. Ma ei tea, Kaidol, ma arvan, on selles suhtes, Kaido on aastaid, jah, Tammek on aastaid, nooremaid ju, noored on tulnud ja sa oled neid sinna nagu... vette ju visand on, et ega vahest ongi mõne mängija puhul kindlasti on see, et sa peadki võibolla natuke... Ja see Kaidu ütles selles, mis sõttes kõigest ära, jah, et ega see ei tähendagi, kui sa toob mingi venna aine endale, võtad seda akadeemiast, toob kõrg, et ta peabki sul mängima nüüd 36 mängu põhis kõik, see ongi roteerid sellega, aga ta peab olema võimeline ikkagi seda põhikohta... Ja see ongi, no ongi, hakkab seda 10-15 minutit ka kaupa peale. Ma tahtsin selle sama Palumetsa kohta küsida, et tegelikult alustas hooaega ju suhteliselt põhikoosseisus või? Ta päris hooaja alguses ei olnud põhis. Siis ta mängis ennast mingis võttes põhisse ja... Aga mis tal juhtus või kuidas? Kas see oli see sama skandaal või? Skandaal see. Pasi Raudianen vahetas mind ka välja, kui ma olin 20-aastane või 21-aastane, kui redi mängisime Ajaksi vastu 38. Minutil mängust lihtsalt. See ei ole skandaal, Kalev. Ei, kas ta pärast seda on kuidagi nagu uuesti pildide saanud või? Ei ole. Sellisel kui ei ole. No aga siis oli ju skandaal. See ei ole skandaal, no seal ei olnud mingi skandaal. Noole mängija jooks ei ole see mingi asi, et ta... Aga ööliga ka ei on skandaali. Aga treeneri on rääkinud tema, aga treeneri põhjendustele kõik ära rääkis ära. Jaa, aga sellepärast ongi ju praegu kõik. Nüüd ta võib, ma ei tea, püksest välja hüpata, aga ta ei ole algkoosseisus enam. Noh, kas küsimus on selles, et kas sina arvad, et ta sellepärast ei ole? No mille, kui sinna maani kogu aeg oli, siis tõusis püksest, saates kõik pikalt läks riietusruumi. Seal on nii palju erinevaid tasandeid, Kalev. Ei, kindlasti. Et ma siin jääks. See on nii palju erinevaid tasandeid, aga fakt on see, et ta ei mängi selle pärast. Tasandeid ma väga palju. See nii ei ole. On, usku mind on. No ma arvan ka, et on. Ma ei tea, Paide siseru, usku mind on. Ja jut on siis sellest Paide ja Flora mängus, kus esimese poole lõpust ta seal välja vahetati ja hakkas seal turtsuma. Ja põhimõtteliselt tänaseks teab ta ise ainult, et ta on jalgpallur. Ja on kõik, ta on lihtsalt praegu niimoodi ära mädandatud sinna kuskil pingi otsa. Samas ma saan treenist teitsa aru. Kõik, okei. Okay. Ja me tegelikult just rääkisime selle toovõrga lahti. Me läksime lahti sest, aga ma imestan, et Kams praegu mulle vastu. Kams ise ei usu enam.
Mina tean, Kalev, sina ei tea. Ta on nii palju teile pidanud valetama, et ta lõpuks uskub. Ei, ainuke, kes seab, et selline mees veel kuskil seal pingi pimeduses on, ongi spordirektor. Selleks võimelik, kui sa ka ei teaks. Kuule, Slava! ta räägib, tal ei ole ühtegi noort peal. Aga hankeda siis. Anna siia. Anna mulle ja ta on peal. Anna mulle. Keva. 100 tonni. Ja hankeda ammekasse. 100 tonniga võid seda. No te ju ostate nahtlaasid. Või seal laagis panna jupikese teed maha. Miks te ei osta siis Eesti mängijat? No ostke palumets meil, miks te NATO ostate? Aga sa näed, mees on juba turul ka täiesti avalikult pakutakse praegu nagu otse enn ühiks. Näed, NATO on palju, NATO on ju pool odavam selle pärast. Kellega meitriks tulla? Meil ei ole sellist budgetid, et kevarist kõhida 100 iga hetk välja. Okei. Ja üldse, kui tegelikult võiks noore mehe vabaks anda siis, noh? Ei, anna teda. Anna ära 20. Ei, anna ära. Kevar, nõu ära ennast. Okei. Nii, Kalev, aga publiku nõudmisel, publik tahab näha, kuidas meie sinuga ikkagi ka omavahel nagu mõõtu võtame, eks? Jälle. Mitte korda siin põrandat pühitud on suga, no? Külme kleebime autosid üle. See on määris mingi ainega kokku oma autos. See tekitas väga palju elevust, väga palju tervitati mind. Lehitati rõõmsalt, Ei, kõik mõtlesid, et takso. See oli pritsega. Ei, takso, peada kinni. Palju kasvat tegid. Tahaks tassi kihla vedasuga, pea kinni. Takso. Ja, aga on tulnud ettepanek. Osad kindlasti teavad, aga kes ei tea, minge vaadake. Betsafe lehel on selline asi nagu Betsafe liiga. Ja seal on siis meisterite liiga, mis on ainult ühe vooru jagu käia jõudnud. On võimalik veel ühineda. Meie alustame Kaleviga nüüd teisest voorust, mis on see teisipäev kolmapäev. Mina täitsin juba ära. Seal on täna on praegu 70 mängijat. Teeme nii, et teeme sellest ikkagi sellise 700-se gruppi. Ja mina täitsin praegu ära. Panin loomulikult kõik õigesti. Ühe eksimusega, et võin öelda. Nii et kui sa paned kõik õigesti, siis sa juhid järgmisest nädala. Ei, no selge see, et ma hetke pärast, kui me siit oleme stuudiost lahkunud, lähen teen selle sama asja ära, aga mõtlesin, et väga hea, kui sa juba ära tegid. Ma saan nüüd siin ekspertide nõu kasutada ja mõne võibolla üle küsida, sest näiteks siin on paar väga rasket valikut. PSG kodus City vastu. Ma ei ütle, mis on valinud. Just nimelt ära ütles. Mina tänasel päeval ei usu, et PSG Cityt võidab. Kodus? Messi ei. Messi endiselt viga ilmselt. Jalgpallis on ka viik, nagu sa mäletad, Tammeka mängu vastu võib. Mina ei usu, et City, vähemalt, no hea lihtne muidugi selle City Chelsea mängu pealt seda öelda, nagu ka ilmselt, aga. Siin on veel üks, siin on põnevaid rohkem, aga Milan mängib kodus Atletiku vastu. Atletiku on hakkanud puterrama kodus, eks ju, kes vaatas nädalavahetusel. No Griezmann ei ole lõnud ühtegi väravat. Juventus oli vist Juventus Chelsea kolmapäeval. On täitsa okei. Okei, kumba pidi? Ennustada. Jaa, ehk et nagu te juba aru saite, kaheksa mängu teisipäeval, kaheksa mängu kolmapäeval, otsige üles Betsafe liiga ja see ennustamine on tehtud teile hästi lihtsaks ühinege selle seltskonnaga. Seal on praegu, nagu Kalev ütles, 70. Ja kui keegi oskab seletada, kus need mänge näeb ka, siis võiks sellest ka kirjutada ikkagi. Kuidas ikkagi tava inimene seda näeb? Ma võin sellest pidi nägema. Ah, jõigi, Toomas juures pidi nägema mänge, aga pole kutset saanud veel. Pole saanud kutset, aga võtame tordi kaasa ja lähme. Jah, ehk et neil, kes te praegu alles ühinete, teil tekib nagu nii lisapoolusena võimalus, siis minu ja Kaleviga ka ennast võrrelda, sest ma ei tea, mis nimel sa seal oled, kas siin leiab üles kõsalt? Ei, oma nimel vist olen. Oled Kalev Kruus või? Või Kaak Kruus või? Või oli kurrat, ma ei mäleta. Tavaliselt sul on ju mingid sellised, mingi seksi kiisu 23. Aliased nagu või? Räägib mees, kes esineb Fiireri nimel ja mõtleb, et saab ka palile piiterest. Ehk et alates siis järgmisest esmaspäevast hakkame teile ka ette lugema, kui pikalt ma parajasti Kalevist ees olen. Nii et, ja siis järgmiseks esmaspäevast mõtleme välja ka, et mille peale meil see lahti läheb. Just, liitu muidugi. Ja see ei ole raha, seda võite kõike teha, absoluutselt. Ja loomulikult on käimas ka Betsafe miljoni mäng, mida siis Toomas on siin... Mul on 250 000. Mänginud jätkud. Viimased kaks kuud. Ei julge lahti võtta, võtta ma vastan ühe küsimuse. Ei vasta. Reaalselt ei ole raha, pane nüüd. Ühesõnaga, Betsafe annab siis kõigile miljon eurot, hakkate vastama jalgpalli küsimustele ja...
saate pihta, siis saate milli endale iga vale vastus. Sa oled mängimas käinud, jah? Ja kuidas see mäng siis käib? Kas sa samal ajal googledada või teise arvutiga? Mina ei ole. Ei, ta põhimõtteliselt ka nagu ikkagi ennustamise peal. Ta ei ole nagu Viktor Iivik, okay, kas sa mõtlesin, pead seda, okay, mis okay, aastab. Okay, okay. Sa ikka lootsid nagu kerget vastu. Ei, ma mõtlesin, et kuidas see käib, et ei, no jallat mingi, ei, ta, mingi ajalimiti midagi. Et nagu näiteks, et no, sellis küsimus, kas, selles samas, kas selles samas Juventus Chelsea, et kas Chelsea lööb kaks väravat? No, isest lihtne. Muidugi ei löö. Palju lihtsam. Ma mõtlesin, et see on ikka raskemat küsimus, et mitu väravat on King Koonis eest löönud näiteks või? Ka jumal lihtne. No, kas on over nelja poole löönud või ei ole? Kuule, aga me nägime siis, käime kähku selle Inglise liiga ka üle nädala vahetusel, et kui siin meistrit iga peale läks juba. Kas Manchester United on saanud endale uue penalti lööja? Sina peatreenerina näiteks. Selline olukord oleks? No kui sul on Cristiano Ronaldo võistkonnas, siis kui sa eksid penaltiga, siis ma arvan, et nüüd on järgmise venna kord. Ja aga lõi mees, kes ei olnud eksinud, kui pikalt? Oota, ma ütlen. 20 plus midagi või? No Nobel ei olnud ka eksinud. No Nobel ainult Kalevi pärast. Sul ongi nüüd 23, 23 tükki oli ära löönud. Ja, sa oled mina ei usu, et, mina ei usu, et tuleb vahetus. Sul on kõige, kes on kogu aeg löönud. Ja miks oleks pidanud lihtsalt nagu, et äs tuleb lööma ja nüüd, et on meil siin ka üks mees. Ehk et pigem... Mina ei usu, et vahetavad. Pigem see näitab mulle seda, et vaata, hästi palju on küsitud täna, et kas Solskjær, kes noh, kellel on ka tore ja väärikas, eks ju karjäär oma ajal, aga kes treenerina on siin pool kogemata sattunud sealt kuskilt Norrast tulles, eks ju... On superstaarid otsa. Jah. Ja peab neid kanseldama, siis tal on ju terve pink neid täis ja ta peab kõiki neid kuidagi õnnelik hoidma. Ehk et noh, ma olen täiesti nõus nende meeste, kes ütlevad, kuulge, täna jalutavad kuskil seal Euroopas töötuna käed taskus jalutavad, ma ei tea, Antonio Conte ja Zinedine Zidane, eks ju. Ja te proovite Solskjaeriga seal võita tiitlit. Noh, pole ime, et te saate seal Aston Villaga stappu. Ega see Conte ka lihtne vend ei ole. Mis sa tassid öelda sellega, et võiks parema treeneri tuua või Solskjaeris hakkama või? No. Ei, seda taski öelda, et Conte võiks uksest sisse astuda. Aga te enne seda rääkis, et seal mehed ei ole õnnelikud, mis arvab, kui Conte läheb treeniks, seal hakkab veel vähem venda siin õnnelikud. Õnnelikud olema, ma arvan ka. Ja aga vähemalt on nagu asi paigas ja punktid tuleb. Siis sa oled teistmoodi sõnastama. Siis Sancho, ma arvan, ei olegi ka mandas. Siis ju käib Sancho käed taskus, kus Zidaniga ringi. Aga ma saan, jah, selles mõttes on sul õigus muidugi sellised tipnimed nagu Conte ja Sisu ikkagi on nagu ilma töötamisse nagu, aga no, ega sa ei hakka nüüd lambisse, ega sa ei saa siis sellepärast, et sul Conte käib käed taskus kuskil ringi nüüd, siis hakata kohe otsima põhjus, kuidas tegelikult treen ära. Üldale on tehtud pakkumisi, ma arvan, ta lihtsalt ootab seda enda hetke. Oota, mu küsimus ikkagi oli, kas Ronaldo võtab selle penaltite asja nüüd enda peale? Mina ei usu. Esiteks ma arvan, nad on ühe küla poisid ka, Portugali poisid küll seal ikkagi, ma arvan, mingi selline austus ka nagu on, et noh, võibolla ütleb ise, et mine löönud. Võibolla Fernandes ütleb ise, võibolla Fernandes lõi meelega mööda, et Ronaldo lööma saaks hakkama. See McQuire võiks vajutada need pendlad üldse, miks nüüd oma vahetada? No nii, nagu ta seal EM-il vajutas. Siis. Välja oli vahetatud selleks hetkeks. McQuire, jah? See sai vigastada, seal oli ju mingi värk. Aga ei, pange tähele, pange see kuugi kirja. Täna on meil, mis meil on septembri lõpp, et jõuludeks. Siis kui Kalevile tuleb päkapikk esimene, selleks ajaks on Solskjær kinga saanud. Mulle meeldib see, mulle Toomase puhul meeldib see, et ta kõiki treenerid nagu vallandab kogu aeg. See on Eesti... Ainuke treener, kes ei saa, ma võin teile öelda, kes ei saa kinga. On Andres Sõbrad Kadrina Karudes. Ei, on Steve Bruce ja lihtsalt sellepärast, et see paks... Mike Ashley ei lase teda lahti. Sa arvad, et see Conte ei jalutu seal Newcastlis kuskil ringi käed taskus? Võib sammu tulla sinna Newcastlis. Koppel siis uu ja Conte. Ei, no ilma naljata. Öösõnaga, et kui kuskil vaatan see sack race, eks ju. Me pole vaadanud. Ilmselt on Betsafe. Me pole vaadanud, sa ma arvan, sain seda vaatake. Betsafe'is, ma võin teile anda soovituse. Panustamissoovituse, mida ärge tehke, on see, et ärge panustage selle peale, et Steve Bruce kinga saab. Sest ta ei lase teda lahti. Ma arvan, ta hoiab nii kaua kokku, kui võib. Aga mida mida sa sellest Newcastlist ootad, et sa ootad, kui tuleb sinna Conte, siis te mängite Euroopa liiga kohtadele või? Ei, me ootame, et sheikid tulevad kõigepealt, rikkad sheikid. Conte, ma arvan, et ei ole kursiski, et siuke mees, kus olemas on. Rahu. Kuhu poole? Ja ta korra käis, Chelsea'ga ta käis seal. Mis New Balance või? Ei, no selge see, ma saan aru teile, et palju nalja, et praegu liiga kaks kõige seksikamalt meeskond on kohtadel 17 ja 18, aga vähemalt on kohad ära vahetanud.
aga siis on ära vahetanud täielikult ka Tottenham ja Arsenal oma asjad, et üks alustas kolme võiduga, teine alustas kolme kaotusega ja nüüd on vastupidi läinud kõik, jah? Kolme vaevalise võiduga ja nüüd on saanud kolm korralikku ikkagi. 3-1-0 võitsid nad järjest või? 3-1-0 ja kõik tundus kuidagi suke, et oh, nii tehaksegi. Siis said kaks korda 0-3 ja nüüd lõid ühe tagasi 1-3. Jah, ehk et siin Tottenhami peatreener vist oli... 200 tagasi või 16 päeva palju oli, oli nii-öelda liiga kõige parem treener sellel hetkel nagu. Ja nüüd on täna juba jutud, et Solskjaer on teine. Toomas küll ei jälgi neid, aga ma ei ole ka mingi suur Tottenhami jälgija, aga no, ma olen rohkem kui ühest kohast lugenud, et nii kehvad Tottenhami ei ole ikka ammu olnud ja kui sa vaatad, seal on selle mingi europohmeil ka mõnel mehel, vähemalt ühel mehel päris kindlasti. No küsimus on, kas see on europohmeil või see pohmeil on see City pohmeil nagu. No võt ei teagi, kas selle pohmeil, kas tõepoolest mehed nagu umbes jonnivadki ja nüüd jooksevad poole aeglasemalt ja kuradi. Ma arvan, et see mingil määral kindlasti mõjutus teda nagu. Ehk, et me räägime see Harry Kane'ist, ma saan aru, et see kõik sai. Et see, praegu see ei ole päris see Harry Kane. Nagu. See ongi see küsimus. Kumb on suurem, kas nagu mängija või klubi? Praegu ikkagi mängija just kui mossitab või ma ei tea, mida ta teeb, eks? See on muidugi naljakas. Oleks võinud ta ikkagi ära lasta siis, jah? No nüüd tagant järgi nalati vaata, jah, aga ma loodan muidugi, et ta ei mossita või... Ta ei tundu selline... Ei tundu selline, jah, kui hakkad, no ma ei tea, tõesti, sul palganumbrid on sellised, siis sa mossitad nagu, et sa ei saanud kõredi 50 000 euri naela juurde, et saaks... Ja neid lugusid on ju varem ka olnud, kus on sama case on, klubi ütleb, et ei lähe ja vend ütleb, okei. Case closed ja mängib edasi, ta peamine väljakutse on hoopis võib-olla see, et kuidas fännidega ära klattida, eks ju. See Tottenhami fänniskeene, noh, ma ei olegi kuulnud, kas tal on Keiniga seal, Keinil fännidega mingid probleemi. Aga miks seda venda ei panda pingi otsa istuma? Istu rahulikult seal, siis tava istu. Aga varsti pannakse ka, kui nii edasi läheb. Olen, mis seal lepingud ka on, ega see päris nii lihtne ka ei pruugi olla, no. Et sa paan lihtsalt kapteni ja pingile ja sügab pinki sul selles mõttes. No. Ja vara Arteta, see lasid lahti siin... No, oota, oota, ta ei ole pääsenud veel. Ta oli oktoobriks, oli lahti lasti, 1. oktoober. Aga näed, 3-3. Ei, no, olge mausid, ikka oli õnnetu. Küll praegu on väga hästi kosunud, saab näha, mis seal teelt juhtuma hakkab. Et, noh, ma ütlen, Arsenal on selline, minu jaoks selline nagu, ma ei taha kasutada sõna mõtetud. Mina ei ole Arsenali fänn ja olles käinud Arsenali statkal, ma iga kord vist räägin ühte samat juttu, et no see Arsenali statkal nagu sellise õhkkonna ja kogu sellise melu mõttes üks kõige... Aga miks eile oli jumala uhke värk seal? No, eile oli terbi ka, no. No Arsenali ainuke, ütleme, trump hetkel on see, et neil on nagu tõesti, nagu me rääkis 18 aastased, seal 17, 20... Kõige noorem algkoosseis siis selles terbi mängus, mis Tottenhami vastu mängis. See on nagu väga suur eelis, et varem William peab ka teised hakkama seda noorenduskuuri tegema ja siis on Arsenal võib olla nendest üks sam mees. No kogu selle asja kokkuvõtteks võib öelda, et tegelikult liiga on väga hästi alanud. Chelsea sai esimese kaotuse ära, Manu sai eks ju nüüd esimese kaotuse ära, tabel on... Kes kaotanud ei ole? Kaotanud ei ole ainult Liverpool. See nüüd see viigipunkt oli magus või? Ei saa öelda, et magus. Ei saa öelda, et magus ootad, aga kas me jõuame selleni ka... Et Klopp ütles, et kuule, mis see Ragnar sellele Kalev Kruusile rääkis, et see ei vasta tõele. See täpselt nii ütleski, mis see Kalev Kruusile seal kõhis. Kalev. Kes see Kalev on? Jah. Ei vastu pidi. Ta teadis Kalev, et ma sain niimoodi aru. Sa sulle ka selgi saada. Mis see vaad? Aga ei. Ta ei ole lugenud seda. Kulge. Sa pole ise lugenud. Chelsea Man City ühesõnaga. Margo Lepik, sina võitsid Klaavali. Chelsea Man City ühesõnaga. Lukaku. Ja, Chelsea Man City ja oleme ausad, ma vaatsin pärast tagantjärgi minu väljaütlemise, et Chelsea on juba meister on ju. Ma vaatsin, Alan Shearer tuli välja sellise statementiga, vaatas ka meie saadet on üldse, et väga raske on näha, kes Chelsea vastu saab. Ja nüüd Chelsea mängis siis koduväljakul ja esimene mäng peale aastat 2003, kui mu kuskilt jäi silma, kus nad ei saanud siis raami mitte ühtegi peale lööki. Ja omades siis satsis sellist ründejõudu, nagu neil on. Ma ütlesin ju sulle, et tulevad Lukakud ja Van Dijkid, siis või tähendab, tulevad need Diased ja Van Dijkid, siis me hakkame rääkima. Ja ei, noh, Lukaku ei olegi mingi nagu imemees ka, kui aus olla. Erinevalt Kalevist, mina ei lahki. Wilson on palju parem. Ma toon kohe numbrid, kui te küsite, et oot, mis mõttes. Toon selle Joe Hiltoni numbrid ka siis kõrvale. kõige kallim mitte ründav ründaja. Aga ei, vaatasin huvi pärast Interi
Interi väravate arv kuue mänguga kõige rohkem , eks ju , liigas väravale 20, eks ju , ilma Lukakuta. Nii et ma arvan, Lukaku pigem segas eelmine aasta. Ehk põhimõtteliselt ma saaks praegu Tuhelilt aru sellest lausest, kui nad kaotavad Cityle 0-1. Et ma ootaks oma ründajatelt rohkem. Mitte Saho Vaiku lausest pärast seda, kui nad Kaljule 2. Sa mängu nägid või? Mina ei näinud mängu. Ma tegelikult ei oska kaasa seal rääkida. Mis seal oli siis? Ei, selles suhtes huvitav nagu, et esiteks City mängis väga hästi. Mängiski. Ja ega seal väga nagu selles suhtes minu arust nagu see Chelsea plaan ei töötanud nagu, mis nad seal nagu olid välja mõelnud. Et nad olid rohkem nagu kontra peale, tahtsid mängida, aga seal ei pääse. Noh, Werner oli põhistel, Werner ja Lukaku nagu. Noh, ilmselgelt Werneri kiiruse peale tahtis mängida. Lukaku on samamoodi väga kiire. Samamoodi kiire, aga nad ei saanudki jooksma. Nagu. Ma arvan, ta jooksis sellest Laportest, noh, lasame ringiga ka mööda, kui vajan, aga nad vist City juba eest teeb nii ja pressi, et põhimõtteliselt ei tekigi nagu reaalselt, mis oli ka minu jaoks nagu üllata, et evaest ikkagi Chelsea tuleb välja. Meeskonnad on nagu füüsiliselt väga head. Noh, ma isegi ise arvasin, et Chelsea oli minu jaoks see kerge favorit. Mis siis, et ma olin nagu City poolt, aga ma arvasin, et nagu läheb ikkagi raskeks, et nad lükkavad küll hästi, aga lihtsalt püütakse kinni kuskil ja neil on jääb visuha ja neil on pluss see Rüdiger seal taga, kes on samamoodi kiire jõuline. Et no hea meeskond, aga nad ei saanud üldse, põhimõtteliselt. No. Ma mängu ei näinud, aga ma tean, et Mount oli puudu ja Pulisic oli puudu, eks ju? No okei, okay, ja sul oli ju Kante, siis Kovacic ja Jorginho, no come on, sul on väga nagu kõva kolmik ikkagi oli väljakul, et et Mount, okei, okay, oleks jah, kindlasti põhis on, aga mis sa ei teinud, kes oli puudu? Pulisic. No ma arvan, et Pulisic praegu sel hetkel ilmselt ei olekski põhis võibolla. Et, no, mõlemad on head mängijad, aga ma arvan, et need, kes olid väljakul, olid ka väga head. Aga reaalselt lihtsalt söödi tõesti ära, et see oli nagu minu jaoks isegi üllatav. Seda põnev on meil siis oodata järgmis pühapäeva, kus Liverpool ja City mängivad ja siis näeme, kas City ongi nii hea või siis Gerd Kamsi lemmik. Cityl on päris uhke kalender ikka, kui hakkame vaatama. Noh, paneme nüüd selle nii-öelda Floraga perspektiivi, et nüüd mängiti praegu siis Chelsea'ga võõrsil, nüüd mängitakse võõrsil PSG'ga ja siis mängitakse Liverpooliga. Ühteist ikkagi nagu juhtub. No. See on tavaga. Eks nad on arjunud juba maa. Ei, noh, saan aru, jah. See on nagu... Ei ole paha kalender, jah? No nii on, aga ma hakkaks sellega otsi kokku tõmbama, et... Seda me mainisime ära, et Atletico komistas, Real on Hispaanias liider. Barcelona võitis. Ansu Fati. Tuli tagasi. Kümme kuud oli ära. No, ja kohes. Olgem ausalt. Ma tunnistan ausalt. Ma olin ära unustanud, et selline poiss oli. No ürita rohkem nagu vaadata tõsisematega mandade tegemisi kui Newcastle nagu. Tule välja korra sealt põhja Inglismaal. Lihtsalt korra. Kuule, ma jätan teid arutama seda juttu siin praegu. Ja ise lähen torti sööma, mille Toomas Vara meile täna tõi sünnipäeva puhul. Väga kallis. Vaatame, kas oli ka maitse. Aitäh, et vaatasid teie kohtumiseni. Aitäh. Head aega. Tuleme kohe peale! Tavai on! Ott, sa tead, sa lõhtnud nagu raja rekord. Ott, vaata, sa tõpuks väike hüppe. Ole mängus sees, avastab Betsafe.